les Kiwanis de Flers organisent pour la première fois à Flers un tournoi de jeux vidéo au profit d'Andy Chien. Donc tous les fonds récoltés aujourd'hui seront redonnés à Andy Chien entièrement. Et les deux objectifs principaux qui ont été élaborés pour le tournoi de jeux vidéo, c'est comme nous, notre devise, c'est aider les enfants du monde. Donc on voulait faire participer les enfants à une œuvre sociale. Donc voilà. Only when you kiss me, I'm a crazy fucking Gemini. Remember this when I die. Everybody